Poštovanje i dobrodošli na moj kanal Dnevnik jednog astrologa. Sada ćemo da pričamo o nedeljnom horoskopu u periodu od 22. do 28. decembra. Tokom ove nedelje, realno pretposlednje nedelje ove godine, imamo puno dešavanja na nebu. Planete u periodu od 22. do 28. decembra na neki način postavljaju živopisnu pozorišnu zvezdanu scenu za jedan moćan završetak godine. Spoj jarčevske discipline i strelčevske vizije optimizma. I nudi svima nama priliku da u novu godinu uđemo mudriji i stabilniji. Već u utorak, 23. decembra, Venera iz Strelca će imati inkonjunkciju sa retrogradnim Uranom iz Bika. Ovaj tranzit donosi iznenadnu napetost koja zahteva prilagođavanje između vaše potrebe za slobodom i neočekivanih promjena u osjećaju stabilnosti ili životnim vrednostima. U sredu, 24. decembra, prvi događaj na nebu je Venera iz Stelca, koji će sada ovog puta imati kvadrat sa Neptunom iz Riba. Ovaj tranzit donosi sklonost ka idealizaciji i emotivnim zabludama, pa je važno da u ljubavi i finansijama tog dana ne donosite odluke na osnovu nerealnih očekivanja. Samo par sati nakon toga ista ova Venera prelazi u znak Jarca i tu će ostati do 17. januara sljedeće godine. Tranzit Venere kroz znak Jarca usmerava vas na ozbiljnost, stabilnost i dugoročne ciljeve, gdje se ljubav i finansije grade na temeljima odgovornosti i realnih planova, umjesto na prolaznim strastima. Onda imamo malu pauzu sve do vikenda, pa u subotu 27. decembra Merkur iz Stelca će imati inkonjunkciju sa retrogradnim Jupiterom iz Raka. Ovaj aspekt donosi nesklad između vaših ideja i emotivnih potreba, zahtevajući da prilagodite svoje velike planove realnim porodičnim ili privatnim mogućnostima. A već sutra dan, znači u nedelju, 28. decembra, isti ovaj Merkur iz Stelca će imati trigon sa retrogradnim Hironom iz Ovna. A ovaj tranzit omogućava isceljujuće razgovore i lako razumevanje starih rana, koristeći vašu iskrenost i optimizam da pretvorite bolne iskustva iz prošlosti u mudru životnu snagu. Tokom ove nedelje naš mesečak će promeniti 3 znaka. Već u ponedeljak, 22. decembra, mesec će biti u Vodoliji. Ovaj mesec donosi snažnu potrebu za ličnom slobodom i emotivnim povezivanjem kroz konkretno druženje, inovativne ideje i originalni pristup svakodnevnici. U četvrtak, 25. decembra, mesečak prelazi u znak Riba i on nam donosi pojačanu intuiciju i duboku emotivnu osjetljivost i postiče nas da se povučemo u svijet mašte i potražimo mir kroz duhovnost ili neki vid umetnosti. I u subotu, 27. decembra, mesec će biti u Ovnu. Ovaj mesec donosi snažan nalet energije i nestrpljenja i postiče vas na hrabre inicijative i direktno iskazivanje emocija bez oklevanja. Sada da vidimo šta nam sva ova energija donosi na naš životni put u toku ove nedelje. Ovan. Početak nedelje donosi vam mesec u Vodoliji, koji budi potrebu za druženje. Ali već od subote kada mesec uđe u vaš znak, vi postajete apsolutni lider svake situacije. Na poslu ste izuzetno produktivni, mada će u srijedu zaposleni osjetiti pritisak zbog Venerinog kvadrata sa Neptunom
koji unosi konfuziju u neke poslovne planove. Nezaposleni treba u nedelju pa nadalje da iskoriste harizmu Merkura i Hirona u Trigonu, kako bi na razgovorima za posao ostavili snažan utisak. Finansijski zarada će biti stabilna, ali izdaci za dom i potencijalne popravke mogu biti nepredviđeni sredinom nedelje. Porodični odnosi su dinamični, a potencijalni kvarovi na električnim instalacijama zahtevaće hitnu intervenciju majstora, i to najverovatnije tokom vikenda. Oni koji žive kao podstanari mogu očekivati razgovor o produženju ugovora pod nekim novim uslovima do kraja nedelje. Oni u potrazi za srodnom dušom će se preko prijatelja upoznati sa osobom koja će ih magnetski privući, dok oni koji su pored svoje lepše i jače polovine uživaju u planiranju zajedničkog odmora ili nekog putovanja. Od srede pa nadalje, zajedno sa Venerom, koja prelazi u znak Jarca, dugogodišnji prijatelji se javljaju sa zanimljivim predlozima, a novi prijatelji vam otvaraju vrata ka neobičnim hobijima. Zdravlje će biti dobro, ali pripazite na glavobolje usled promjene vremenskih uslova, posebno od četvrtka pa nadalje. Bik. Ova nedelja je za vas test strpljenja, jer vaša vladarka Venera pravi napeti aspekt sa Uranom iz Bika u utorak, a sa Neptunom u sredu, pre nego što pređe u stabilnog znak Jarca u sredu popodne. Zaposleni osjećaju nesigurnost na radnom mestu, dok nezaposleni mogu dobiti ponudu koja na prvi pogled deluje bajkovito, ali zahteva ipak detaljnu proveru. Novac dolazi kroz redovna primanja, ali su izdaci za različite poklone ove nedelje već veći nego planiran. U domu vlada blaga tenzija zbog različitih viđenja različitih planova, a mogući su ih parovi na vodovodnim cevima ili pak u uređajima u kuhinji sredinom nedelje. Ako ste podstanar, odnos sa vlasnikom stana bit će korektan, mada su mogući sitni nesporazumi oko neočekivanih troškova. U ljubavi oni u potrazi za srodnom dušom lutaju između snova i realnosti, dok oni koji su pored svoje jače i lepše polovine moraju da izbjegavaju pričutkivanja zarad mira u kući, posebno u sredu i četvrtak, kako ne bi narušili poverenje drage osobe. Dugogodišnji prijatelji vam pružaju neophodnu podršku u trenucima neodlučnosti. Zdravstveno se fokusirajte na ishranu, jer su mogući problemi sa varenjem. Blizanci. Vaš vladar Merkur je veoma aktivan tokom ove nedelje i donosi vam pregršt informacija i novih poznanstava, ali i rizik od brzopletih izjava, posebno sredinom nedelje. Na poslu se od zaposlenih traži maksimalna koncentracija, što će biti posebno izazov u četvrtak, dok nezaposleni mogu očekivati poziv za posao u oblasti komunikacija ili trgovine. Zarada je promenljiva, a izdaci se gomilaju zbog želje da ugodite svima u porodičnom okruženju, pa budite oprezniji sa svojim novčanikom, naročito pred kraj nedelje. Dom i porodica zahtevaju vašu punu prisutnost i posvećenost, naročito od četvrtka pa nadalje, kada mesec u ribama može da donese pojačanu emotivnost i subjektivne reakcije na neke događaje u domu. Kvarovi na mobilnom ili kompjuteru mogu vas na kratko izbaciti iz takta, dok oni koji žive kao podstanari mogu imati problema sa grejanjem. Oni koji su u potrazi za srodnom dušom mogu ući u fazu flerta sa nekim koga poznaju preko posla, dok oni koji su pored lepše i jače polovine rešavaju stare nesuglasice kroz par dužih razgovora tokom cijele nedelje. Novi prijatelji donose svežu energiju, ali i dugogodišnji prijatelji neće zaostajati za njima. Zdravlje zahteva više sna i odmora i obratite pažnju na potencijalne prehlade od četvrtka pa nadalje. Rak.
Ulazak vaše planete Meseca u znak Vodolije na početku nedelje može vas usmeriti da razmišljate o kućnom budžetu, i to malo više nego obično, to jest zajedničkim finansijama i ulaganjem u sam dom, ali i nekim manjim dugovima. Na poslu zaposleni osjećaju benefit retrogradnog Jupitera u svom znaku, koji im omogućava da isprave stare greške i poboljšaju status, sem za vikend, kada bi mogle da se pojave neke nove, to jest previđene greške. Nezaposleni bi trebalo da se fokusiraju na konkurse u državnim institucijama ili nekim velikim firmama. Novac pristiže iz neočekivanih izvora, ali su izdaci usmjereni na opremanje doma i porodice prioriteti sada. U domu može doći do sitnih kvarova na grejnim telima, pa reagujete na vreme pre praznika. Podstanari se osjećaju sigurno u svom prostoru uz moguću diskusiju o manjim prepravkama i uređenju namještaja u domu od srede pa nadalje. Oni u potrazi za srodnom dušom maštaju o osobi iz prošlosti upravo zbog Venere u Jarcu, dok oni koji su pored lepše jače polovine uživaju u romantičnoj atmosferi koju donosi mesec u Ribama pred sam vikend. Prijatelji vas mogu pozvati na neko okupljanje, ali vi ćete birati samo ona koja su manja i intimnija. Zdravlje je stabilno, ali čuvajte se prehlada i obratite pažnju na krvnu sliku, šećer i pritisak. Lav. Nedelja pred vama donosi fokus prvenstveno na partnerske odnose, kako poslovne, tako i privatne. I to zbog i meseca u Vodoliji na početku nedelje i krajem nedelje sa mesecom u Ovnu. Zaposleni moraju biti diplomati, jer aspekti Venere sa Uranom u utorak, to jest Venere i Neptuna u sredu, pa kasnije u subotu Merkura i Jupitera, mogu im doneti iznenadne promjene u rukovodstvu ili nekim poslovnim planovima, to jest projektima. Nezaposleni imaju šansu da se istaknu na konkursima gde se traži kreativnost, organizacija, ali i primetni javni nastup. Što se novca tiče, zarada prati vaš trud, ali su izdaci sa malo aktivniji društveni život, kao i nastupajuće proslave na jednom neočekivano visoki. Situacija u domu je dobra, mada obratite pažnju ili na bravu ili ulazna vrata, koja mogu otkazati poslušnost ili u četvrtak ili tokom vikenda. Podstanari mogu razmatrati promjenu lokacije, ali ako možete, sačekajte kraj meseca i prelazak Merkura u znak Jarca za konačne odluke. U ljubavi, oni u potrazi za srodnom dušom su u centru pažnje udvarača i dobijaju komplimente sa svih strana, dok oni koji su pored svoje jače i lepše polovine uživaju u strasti koja se budi posebno krajem nedelje. Dugogodišnji prijatelji vas podsjećaju na zaboravljena sećanja iz detinjstva, dok novi prijatelji unose uzbuđenje u vaš društveni život. Zdravlje je dobro, osjećate priliv energije, samo i dalje morate da vodite računa o svom srcu i pritisku. Devica. Vi ćete ove nedelje najviše pažnje posvetiti detaljima i organizaciji svoje svakodnevnice, što će vam doneti osjećaj obnovljene kontrole nad svojim životom, koji može da se pojavi tokom ove nedelje zbog prvenstveno napetog aspekta vašeg Merkura sa Jupiterom, ali i same Venere i njenog lošeg odnosa sa Uranom i Neptunom. Na radnom mestu zaposleni se suočavaju sa obimnom dokumentacijom i morat će da povedu računa o svojoj koncentraciji i da pokrenu svoj talent za detalje, dok nezaposleni mogu dobiti priliku za jedan dobro plaćen posao, ali samo honorarni, ili pak zamenu na neodređeno vreme. Zarada je stabilna, ali izdaci za vaše zdravlje ili pak zdravlje jednog člana porodice, možda čak i kućnog ljubimca, posebno tokom vikenda, ili pak rešavanje neke birokratije, mogu biti neplanirani. U domu je situacija mirna, mada je moguć kvar na malim kućnim aparatima, poput blendera ili usisivača, posebno od druge polovine nedelje.
Podstanari imaju harmoničan odnos sa stanodavcem, uz mogućnost dogovora oko nekih popravki koje su se odlagale već poduže vreme. Za one koji su u potrazi za srodnom dušom su i dalje rezervisani prema potencijalnim udvaranjima i analiziraju apsolutno svaki pokret potencijalne simpatije. Dok oni koji su pored svoje lepše i jače polovine uživaju u zajedničkim planovima za uređenje doma ili nekim kraćim opuštajućim putovanjem. Vaš Merkur, koji je do kraja meseca u Strelcu i povezan je kako sa Jupiterom, tako i sa Hironom, vas tera na preispitivanje prošlosti, da se možete naći u situaciji da obnavljate kontakte sa prijateljima koje dugo niste čuli i vidjeli. Zdravlje je osjetljivo u predelu donjeg stomaka, pa obratite pažnju ne samo na režim ishrane, već i na potencijalne prehlade.